Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Santi Tarot. Salam mesra dari saya, apa khabar semua? Semoga sihat-sihat dan bersemangat selalu ya. Ya teman-teman, nama channel ini akan ditukarkan kepada Santi Tarot kerana sebenarnya ini adalah nama asli saya ya. Teman-teman, seperti biasa, video ini merupakan video sampingan yang akan saya upload sesekali di waktu pagi. Video utama saya akan diupload seperti biasa setiap hari dari jam 7 ke 8 malam nanti ya. Di video sampingan pagi ini saya akan membahaskan Love Attracts Love, cinta menarik cinta. Nah, kepastian cinta darinya bermula dengan dirimu. Teman-teman, di tema bacaan hari ini kita akan cuba melihatkan perubahan apakah yang alam semesta ingin kamu lakukan segera agar kalimat atau hukum cinta menarik cinta ini terlaksana. Apakah ini bisa dilakukan bagi menarik kembali minat lawan jenis terhadap dirimu? Jawapannya jelas iya, asalkan kamu menerapkan perubahan ini terhadap gaya hidup kamu sekarang. Baiklah, kita teruskan sahaja ke pembacaan umum hari ini dan perlu saya ingatkan, readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan semua orang. Ambil mana yang resonate sahaja dan singkirkan yang tidak berkaitan. Teman-teman, saya mohon diberikan semangat dan dukungan kalian buat channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Kita mulakan dengan menarik energi kamu dahulu ya. Kita cuba lihatkan seperti apakah energi kamu sekarang. Baik teman-teman, kita akan lihatkan ya. Kamu santai sahaja dan kita cuba tarik energi kamu detik ini. Seperti apakah energi kamu secara keseluruhannya detik ini? Wow, teman-teman, Sacral Chakra nampaknya begitu kelihatan sekali ya teman-teman. Detik ini sepertinya emosional ataupun sensualitas kalian ya berada di tahap yang sudah cukup bersedia. Saya menangkap ya seperti sebelum ini ya, mungkin ada sensualitas ataupun emotion yang tertutup kerana mungkin ya kalian sedang sering mengalami ya kekecewaan perhubungan di masa yang lalu sehingga membuatkan kamu menjadi agak berhati-hati, agak tertutup untuk membuka hati kamu ya untuk hubungan baru. Nah, di sini dengan jelas ya saya dapat menarik energi seorang janda, seorang duda ataupun seorang yang sudah banyak pengalaman khususnya dalam perhubungan, menjadikan kamu seorang yang tertutup, agak berhati-hati, meragukan ya ketika menjalankan sebuah hubungan baru kerana kamu tidak mahu disakiti lagi. Nah, dengan kehadiran cakra kedua ini teman-teman ya, ataupun the Sacral Chakra, ini menunjukkan kamu sudah bersedia untuk menjadi seseorang yang lebih terbuka dari segi emosi untuk menerima cinta baru, untuk meningkatkan ya hubungan semasa. Kamu seorang yang cukup sensualitas, a very sensual person ya, mempunyai perasaan yang cukup dalam dan saya merasakan kini kamu lebih bersedia ketimbang sebelum ini ya. Mungkin masih lagi dikecewakan, agak ragu-ragu dan takut ya, tidak mahu dikecewakan berkali-kali, tetapi kini kamu seperti lebih pasrah, lebih bersedia ya ke arah emosi yang lebih terbuka. Nah, di sini teman-temannya dengan warna ini ya, warna orange ini menunjukkan kamu lebih bersedia. Second chakra ini merupakan Archangel Ariel, Swadhisthana, yang menunjukkan seperti kamu mulai dapat mengekspresikan ya sisi kreativiti kamu ataupun sisi emosional kamu dengan sepenuhnya. Kamu lebih bersedia kini teman-teman ya ketimbang sebelum ini. Kita akan lihat lagi ya. Mungkin ada beberapa di antara kamu yang mulai ya menerima cinta baru seperti itu. Kita lihat lagi ya. Passion and planning. Nah, di sini terlihat dengan jelas kamu seperti sudah banyak merencanakan sesuatu.
merencanakan sesuatu yang baru dan lebih bersabar ya terhadap menjalankan sesuatu yang sudah kamu rencanakan. Nah, buah daripada kesabaran kamu, buah daripada perencanaan kamu yang baik, kedepannya nanti semuanya akan berjalan seperti sesuatu yang berjalan dengan lancar. Kerana kamu di sini ya bukan saja sudah berhati-hati, banyak pengalaman, tetapi kamu merencanakan sesuatu itu dengan baik. Kamu tidak lagi bertindak terburu-buru ya dalam mendapatkan hubungan baru. Ketika kamu bertemu dengan orang baru, kamu lebih berhati-hati ya ketimbang daripada sebelum ini. Nah, segala kesabaran dan perencanaan kamu akan membuahkan hasil. Kita akan lihat lagi ya. Kamu seperti sedang menantikan sesuatu di sini. Saya menangkap energi seperti sedang membuat planning ya. Sama ada kamu akan menerima atau melakukan planning ini, ataupun kamu sedang seperti mempertimbangkannya dengan lebih baik. Seperti itu ya. Ada sebuah keputusan yang perlu kamu ambil dan kelihatan seperti kamu berada di persimpangan. Masih lagi cuba merenung ya dengan baik. Baik teman-teman, di sini ada awareness. Wow, tulisan ini begitu sukar untuk dilihat ya walaupun agak besar. Di sini wujud kesedaran yang cukup tinggi ya di minda kamu. Nah, ini saya percaya ya berlandaskan kepada pengalaman-pengalaman perhubungan di masa lalu, kekecewaan di kehidupan kamu, mungkin daripada segi keuangan dan orang-orang di sekitar kamu, mewujudkan kesedaran yang cukup tinggi di hati kamu ya. Dan kamu di sini teman-teman ya bukan saja mempunyai kesedaran yang baik, kamu juga mampu mengupayakan, menciptakan ya sesuatu yang baru daripada perencanaan ini tadi. Nah, teman-teman, gandingkan ataupun gabungkan ya segala perencanaan kamu, kreativiti kamu, kerana kad pertama dan kad kedua ini menunjukkan sisi kreativiti kamu. Kamu sebenarnya mampu mengupayakan apa pun yang ingin kamu lakukan kerana kamu seorang yang cukup kreativiti, cukup kreatif. Tetapi sepertinya kamu teragak-agak ya untuk melaksanakan ini. Nah, mungkin ada pengaruh dari orang sekitar yang cuba I wouldn't say merendahkan kamu ya, tetapi seperti tidak mahu kamu bertindak. Nah, mungkin orang luar ya, orang di sekeliling kamu dapat melihat kemampuan kamu yang dapat mengupayakan sesuatu ya, berlandaskan kreativiti kamu. Tetapi kamu yang meragukan keupayaan kamu sendiri. Nah, teman-teman, di sini kelihatan dengan jelas ya, kamu bukan saja seorang yang cukup kreatif, tetapi dari segi komunikasi juga ya, cukup lancar. Kamu dapat berkomunikasi dengan orang lain, orang di sekeliling kamu, keluarga kamu, pasangan kamu dengan cukup baik. Kerana kamu memiliki kesedaran yang cukup tinggi di sini ya. You are very aware of your surrounding. Cukup peka dengan alam sekeliling dan cukup peka dengan apa yang berlaku di sekeliling kamu. Kita akan lihat lagi. Conflict and defeat. Nah, teman-teman di sini, walaupun beberapa di antara kamu ya, mungkin pernah gagal berkali-kali, walaupun mungkin memiliki perasaan ataupun pengalaman yang seperti ini, tetapi kerana kamu memiliki kesedaran yang cukup tinggi di sini, maka kamu dapat mengatasi ya segala kegagalan, segala walaupun mungkin ada yang putus asa di sini ya, kerana kamu mempunyai kesedaran yang cukup tinggi untuk bangkit semula. Nah, walaupun bercampur dengan perasaan seperti defeat, kekalahan ataupun berputus asa, kerana ini energi yang saya tangkap detik ini ya. Beberapa di antara kamu merasakan seperti dikalahkan, berputus asa, dikecewakan, tetapi bersebelahan dengan awareness. Ini menunjukkan kamu sebenarnya mampu bangkit semula. Kamu mempunyai kesedaran yang cukup tinggi untuk mengingatkan diri kamu bahawa kamu tidak sepatutnya berputus asa. Jangan kecewa dengan momen yang kamu lihat sekarang, kerana momen ini tidak akan bukanlah sebuah momen yang untuk selama-lamanya. It's not permanent. Kamu mampu bangkit semula kerana ada kesedaran yang cukup tinggi yang memperlihatkan kepada saya ya, kamu ini cukup bijaksana. Dengan full planning, perencanaan yang berhati-hati dan buah daripada kesabaran kamu ya, kamu merupakan orang yang sangat fokus kepada kemenangan. Nah, walaupun ada energi berputus asa, merasakan dikalahkan, dikecewakan ataupun merasakan gagal detik ini, ada kesedaran yang cukup tinggi daripada sisi kreativiti kamu ya untuk membangkitkan kembali kondisi kamu sekarang. Nah, teman-teman, ada cakra-cakra yang tertentu yang membantu kamu ya dari segi minda kamu,
kekuatan diri kamu. Saya lihatkan ya daripada gandingan ataupun gabungan kad-kad ini, baik dari segi kehidupan keuangan ataupun hubungan percintaan kalian ya, kamu akan bangkit kembali. Kerana di sini jelas terlihat kamu memfokuskan kepada kejayaan walaupun mungkin kamu ditindas ya daripada orang-orang sekitar kamu. Orang-orang yang tidak mahu melihat kamu berjaya. Mungkin ada orang yang push kamu ke bawah. Tetapi walaupun jatuh terguling ya daripada tangga ini, kamu tetap akan bangkit kembali. Kerana kamu sangat fokuskan kemenangan dan kamu mempunyai kesedaran yang tertinggi untuk mewujudkan ini. Obstacle and challenges. Kamu lihat teman-teman, walaupun banyak rintangan dan halangannya, kamu tetap ada jiwa perjuangan daripada hati kamu. Kamu tidak mahu terlihat kalah. Kamu tidak mahu terlihat ditekan. Kamu ada kekuatannya untuk memperjuangkan semua ini kembali. Walaupun orang ramai, orang di sekeliling kamu, mungkin keluarga, sanak saudara yang ingin melihat kamu jatuh. Tetapi kamu ada perjuangan di diri kamu untuk bangkit kembali. Ada sisi seperti seorang hero ya, seorang like a knight ya teman-teman ya, seorang satria yang ingin memperjuangkan kembali untuk memperbetulkan atau memperbaiki hidup kamu. Kamu ini mempunyai jiwa seorang pejuang. Ketika kamu ditindas, ketika kamu rasa jiwa kamu bergejolak, kamu ada konflik batin, kamu akan lakukan sesuatu yang cukup amazing untuk bangkit kembali agar tidak terlihat jatuh dan kalah, kerana kamu sangat memfokuskan kepada sebuah kemenangan di sini. Walaupun ada beberapa di antara kamu yang sedang merasakan ini detik ini, melakukan sesuatu seperti yang bercanggah dengan keinginan di hati kamu. Mungkin kamu sedang terpaksa melakukan sesuatu tidak sesuai dengan harapan di hati kamu. Tetapi walaupun sedemikian, melakukan sesuatu yang tidak kamu sukai, kamu tetap akan berjuang bermati-matian. Di sini ada jiwa pejuang. Kamu sanggup merentasi segala halangan, segala obstacle yang ada untuk bangkit kembali. Nah, ada jiwa pejuang yang cukup kuat dari kamu di sini. Teman-teman, kita cuba lihatkan sedikit ya. Apakah perubahan yang alam semesta ingin kamu lakukan detik ini? Perubahan apakah yang alam semesta ingin kamu lakukan segera? Mungkin ada clue-clue teman-teman ya, bagi kamu memfokuskan energi kamu dengan lebih tepat lagi. Kerana di sini kamu seperti ada perencanaan, ada kesedaran yang tinggi, tetapi kamu seperti agak sukar untuk memfokuskan. Nah, bukan tidak berjaya untuk mengupayakan, tetapi kamu perlu sesuatu yang mengarahkan kamu agar kamu dapat memfokuskan energi itu dengan baik. Kita cuba lihatkan di sini ya. Perubahan apakah yang alam semesta ingin kamu lakukan dengan segera detik ini? Sesuatu yang perlu kamu lakukan segera. Kita cuba lihatkan secara keseluruhan ya, baik dari segi kehidupan, kerjaya dan keuangan, dan ataupun ya hubungan percintaan kamu. Clairvoyance. Wow, this is a very beautiful card. Archangel Raziel. I am helping your spiritual insight to awaken fully so you can clearly see heavenly love. Teman-teman, beberapa di antara kamu merupakan clairvoyance. Clairvoyance itu apa teman-teman? Sebenarnya kamu sudah dapat menebak, seperti ada vision. Kamu dapat melihat dengan jelas ya, bagaimanakah ke depannya nanti hidup kamu. Tetapi ketika kamu mendapatkan gambaran ini, you are being so distracted. Kamu seperti terganggu dengan orang-orang sekitar, keluarga kamu, sanak saudara, adik-beradik, pasangan kamu, apapun itu ya. Jikalau kamu bersendirian, mungkin tidak ada keluarga terdekat, kamu sangat distracted. Sebenarnya, ketika kamu bersendirian seperti inilah ya, this is your bonus point. Kamu dapat melihat dengan jelas, seperti ada vision yang menunjukkan dengan jelas gambaran ya masa depan kamu. Tetapi kamu begitu distracted, tidak percaya diri, atau mungkin kamu merasakan tidak mungkinlah. Ada banyak perasaan yang bercampur aduk sehingga kamu tidak berani untuk move forward. Kamu seperti terhenti sejenak. Mungkin ya juga kerana berlandaskan kekecewaan di masa lalu menjadikan kamu seperti ini. Nah, untuk kamu yang bersendirian, kamu merasakan seperti tidak ada orang yang mendukung. Di sini jangan jelas memperlihatkan teman-teman ya, ada heavenly love. Heavenly love ini apa teman-teman? Cinta, kasih sayang daripada syurga untuk kamu.
ada leluhur, malaikat pelindung yang sebenarnya mendukung ke arah ini. Beberapa di antara kamu merupakan clairvoyance, dapat melihat masa depan kamu dengan cerah. Kamu seperti sudah dapat menebak manakah arah tuju masa depan kamu. Seperti apakah masa depan kamu ini nanti? Apa yang perlu kamu lakukan? Fokus ke arah kekuasaan yang tidak dapat terlihat dengan mata kasar. Ketika kamu merasakan bersendirian, tidak ada yang mendukung, this is where you are wrong. Ada kuasa lain daripada syurga, daripada malaikat, leluhur yang sebenarnya membantu kamu agar kamu dapat melihat dengan jelas. Jangan lupa teman-teman ada kesedaran yang cukup tinggi di sini yang mengkoneksikan cakra kepala ini dari kamu dengan kuasa ini. Jikalau kamu fokus daripada kesedaran ini teman-teman, kamu dapat lihat dengan jelas apa yang harus kamu fokuskan. Maka di sini kamu disarankan untuk mendengarkan ini dengan baik. Jangan campur adukkan perasaan kamu dengan kekecewaan di masa lalu dengan orang-orang di sekeliling kamu yang tidak membantu. Fokuskan apa yang kamu rasakan, kerana di sini ada kepekaan yang cukup hebat yang disampaikan daripada leluhur, malaikat pelindung. Ada heavenly love teman-teman. Cahaya terang yang disalurkan di kesedaran di minda kamu, your crown chakra. Nah, di sini teman-teman kamu ada kesedaran yang tinggi untuk meresap atau menyerap kesedaran ini. Kamu harus stay fokus. Jangan fokus kepada kekalahan, jangan fokus kepada keputusasaan, jangan fokus kepada kekecewaan. Kita akan lihat lagi sebuah perubahan yang harus kamu lakukan segera. Saya menangkap energi seperti beberapa di antara kamu mungkin baru-baru ini mendapat mimpi seperti sebuah vision yang ditunjukkan dengan jelas, but you never hit the point. Bangun saja dari tidur, kamu mungkin terlupa akan mimpi tersebut, terlupa akan saluran energi tersebut. Nah, kamu perlu menenangkan diri agar kamu kembali dapat mengingati mimpi yang sudah kamu mimpi itu. Ada sebuah saluran energi yang sudah disalurkan ke kesedaran minda kamu, tetapi mungkin kamu terlupa atau being distracted. Kita akan lihat lagi relationship harmony. Teman-teman, Archangel Raguel we angels are opening the heart of everyone involved. Arguments and conflict are being resolved now. Wah, segala hubungan yang tidak baik teman-teman di antara kamu dengan keluarga, mungkin ada salah faham dengan orang tua. Mungkin juga ada salah faham dengan orang tua, adik-beradik, keluarga, pasangan Semua itu sudah diselesaikan. Nah, apa yang disarankan untuk kamu fokus detik ini kepada sebuah kedamaian. Jangan ada perasaan benci, mendoakan yang tidak baik. Cuba ada kedamaian di hati kamu. Kerana di sini teman-teman malaikat pelindung dan leluhur sudah pun mendamaikan situasi ini untuk kamu. Maka di sini jikalau ada yang ribut-ribut kacau bilau dengan pasangan dengan keluarga, mertua, ibu dan ayah, adik-beradik, segala sesuatu ini sudah didamaikan. Kondisi kamu yang kacau bilau sudah didamaikan. Maka supaya kamu mendapat waktu yang lebih untuk memfokuskan kepada sebuah kedamaian. Saya lebih melihat teman-teman, in order for you to see things clearly, clairvoyance, untuk mendapatkan pencerahan yang lebih agar kamu dapat melihat ke masa depan yang baik, kamu perlu mendamaikan situasi, sama ada dengan pasangan kamu, kekasih kamu, orang ketiga kamu, adik-beradik kamu, ibu dan ayah, orang di sekitar kamu. Mungkin di tempat kerja ada yang kacau bilau pertengkaran, gosip dan sebagainya. Angel ini, malaikat ini sudah mendamaikan situasi untuk kalian. It happens behind closed door. Seperti ini teman-teman, ketika kamu merasakan mungkin ada kawan-kawan di tempat kerja, rakan sekerja yang mungkin bergosip di belakang kamu, sesuatu yang tidak dapat kamu lihat dengan jelas. Situasi ini is under control. Malaikat pelindung kamu membantu untuk mendamaikan situasi, baik di tempat kerja ataupun di rumah.
Jikalau kamu menjalankan perniagaan, kamu rasa mungkin ada saingan. Contoh lain ya, alam semesta dan malaikat pelindung make sure, memastikan situasi ini baik-baik saja. Ada keseimbangan. Walaupun wujud persaingan, kamu tidak perlu memfokuskan kepada macam-macam. Fokuskan sahaja kepada kesedaran diri kamu. Cuba manifestasikan bahawa situasi di keliling kamu ini baik-baik saja, sedang damai. Jikalau kamu dapat memfokuskan ini, akan ada kesedaran yang cukup tinggi di crown chakra ini. Nah, dengan kehadiran The Magician ini juga memperlihatkan apa teman-teman? Kamu akan berjaya mengupayakan pelbagai idea-idea untuk melaksanakan sesuatu yang jauh lebih baik. Bottom of the deck, divine order. Segala-galanya sudah diuruskan. Archangel Raguel sekali lagi, everything is now, is how, is need to be right now. Look past the illusion and see underlying order. Maksudnya begini teman-teman, kamu perlu melihat lebih dalam lagi. Jangan terlalu merumitkan fikiran kamu, memikirkan banyak perkara yang tidak tersusun, tidak teratur, tidak damai. Kamu harus percaya ketika ini berada di luar kawalan kamu, ada malaikat pelindung yang membantu kamu. Apa yang perlu kamu lakukan detik ini teman-teman ya, kerana saya melihatkan di sini ada perencanaan yang baik, tetapi kamu tidak berani bertindak. Kamu harus berani bertindak. Kerana ketika kamu merasakan seperti kamu tidak dibantu, tidak didukung, malaikat pelindung ini membantu kamu. Kamu harus percaya teman-teman, ada kuasa luar ya, kuasa yang tidak dapat kamu lihat dengan mata kasar kamu yang membantu. Baik teman-teman, kita akan lihatkan ya ke tema readingan hari ini. Apakah perubahan lain yang harus kamu wujudkan segera selain daripada ya tidak yakin bahawa kamu dapat menjalankan ini dengan baik? Kamu harus percaya bahawa malaikat pelindung dan leluhur kamu membantu kamu ya. Banyak isu-isu yang di luar kawalan kamu, seperti gosip, masalah di tempat pekerjaan, mungkin kamu ingin mendapatkan pekerjaan yang lebih baik ya, melariskan perniagaan, semua ini akan dibantu oleh malaikat pelindung kamu. That happen behind closed door. Sesuatu yang di luar kawalan kamu, kamu dibantu oleh malaikat pelindung ini. Saya menangkap seperti kamu seorang yang cukup baik teman-teman. Maka ada malaikat yang akan membuka jalan ya untuk kamu di sini. Kita lihatkan ke tema readingan hari ini. Bagaimanakah love attracts love? Bagaimanakah cinta menarik cinta? Kerana kepastian sebuah cinta darinya bermula dengan dirimu. Nah, perubahan apa yang perlu kamu lakukan segera? Kita lihatkan ke tema readingan hari ini. Alone time. Teman-teman, bersendirian ini bukan sesuatu yang tidak baik ya. Jikalau kamu merasakan kamu bersendirian, tidak ada keluarga yang terdekat, ataupun kamu mempunyai keluarga yang cukup besar, kamu harus mencari waktu untuk bersendirian. Nah, mengapakah bersendirian itu penting? Bersendirian itu cukup penting sebenarnya teman-teman. Ketika kamu bersendirian, kamu akan mendapatkan ilham, inspirasi, idea-idea. Kerana detik ini kamu tidak akan diganggu oleh orang lain. Nah, gambar ini tidak jelas ya, walaupun tidak berpakaian, tetapi saya tutupkan saja to play safe ya. Kerana YouTube tidak mengizinkan ya gambar-gambar yang tidak berpakaian ini diperlihatkan. Di sini alone time. Alone time itu apa teman-teman? Waktu untuk kamu bersendirian. Untuk kamu yang banyak hu-hu-ha-ha dengan kawan-kawan, social butterfly, kurangkan itu. Kurangkan itu. Jikalau kamu terlalu bersosial, renungkan ini. Apakah kamu sudah banyak meluangkan waktu-waktu yang berkualiti dengan mereka? Apakah kawan-kawan kamu ini, orang sekitar ini, memberikan kamu saranan yang baik untuk kamu mempertingkatkan hidup kamu? Jikalau kamu merasakan selama ini you are just wasting your time, belanja di sini sana, mengeluarkan uang, bersosial di sini sana, tetapi tidak menguntungkan kamu, ini sesuatu yang perlu kamu rubah. Ada kalanya teman-teman, bersosial itu bukan tidak baik. Tetapi jikalau kamu mengambil waktu untuk bersendirian, kamu akan dapat melihatkan diri kamu dengan lebih baik. Akan wujud kesedaran ini ya, yang cukup tinggi. Sesuatu yang tidak pernah kamu rasakan, tidak pernah kamu lihatkan kerana kamu terlalu sibuk menghabiskan waktu dengan jiran tetangga, dengan orang di luar. Nah, energy ini mungkin tidak akan resonate dengan semua orang. Saya tidak katakan semua di antara kamu di sini suka bersosial.
Tetapi untuk kamu yang sangat suka bersosial, terlalu sibuk di social media, bersosial dengan orang di luar, cari waktu untuk bersendirian. Kerana kamu tidak menyedari kamu merupakan clairvoyance. Ketika kamu bersendirian, dalam keadaan sunyi sepi, ya, tidak ada orang yang mengganggu minda kamu, kamu akan dapat memfokuskan sesuatu dengan baik. Akan terlahir idea-idea yang baik untuk keuangan, kehidupan dan perhubungan percintaan kamu. Kamu akan mendapat cari jalan keluar, solusi kepada masalah di kehidupan kamu ataupun perhubungan kamu. Write a gratitude list. Teman-teman, untuk kamu, beberapa di antara kamu, ya, saya menarik energi seseorang yang cukup mapan. Kebanyakan daripada kamu di sini, ya, harus mensyukuri. Ada makanan di atas meja, ada pakaian-pakaian yang cantik, menjadikan kamu seorang yang tampan dan menarik. Kamu harus bersyukur. Write down a gratitude list. Ketika kamu mencari waktu untuk bersendirian, ambil satu kertas, teman-teman. Tuliskan. Apakah list-list, ya, yang membuatkan kamu cukup bersyukur, berterima kasih kepada Tuhan. Kamu ada makanan yang baik, pakaian yang cantik, rumah, ya, untuk kamu berehat dan sebagainya. Ketika kamu lebih berterima kasih dengan apa yang kamu miliki, alam semesta akan membuka jalan, memberikan kamu dengan lebih banyak. Ini ditunjukkan di sini, ya, patient and planning. Ketika kamu bersyukur, berterima kasih dengan alam semesta, apa yang tidak kamu sedari, kamu memanifestasikan sesuatu yang jauh lebih banyak. Ketika kita mensyukuri dengan apa yang kita miliki, teman-teman, alam semesta akan membuka jalan yang lebih luas untuk memberikan kamu dengan lebih banyak. Pendapatan kamu akan bertambah, penghasilan kamu akan naik, dan kamu mungkin akan berpeluang bertemu dengan orang yang lebih baik. Hubungan yang lebih baik, orang yang tidak mengecewakan kamu, orang yang tidak cuekin kamu, orang yang tidak menghindar ataupun mengabaikan kamu. Seperti itu, ya. Maka teman-teman, sentiasa mensyukuri apa yang kamu miliki. Ketika keluarnya kad ini menunjukkan ramai di antara kamu yang tidak meluangkan waktu bersendirian, yang tidak cukup mensyukuri. Apa pun yang kamu dapat, teman-teman, mungkin penghasilan hari ini sedikit, tetap berterima kasih dengan Tuhan. Walaupun, ya, pendapatan atau penghasilan hari itu, keberuntungan itu mungkin sedikit, tetapi tetap say thank you. Itu yang perlu kamu lakukan agar kamu akan berjaya memanifestasikan sesuatu yang lebih besar. Ketika alam semesta menyedari kamu cukup mensyukuri, sesuatu yang lebih besar akan diberikan. Spend time with animals. Untuk kamu yang tidak mencintai haiwan, mungkin ini merupakan masanya. Mungkin kamu mempunyai haiwan peliharaan di rumah, ya, seperti anjing, kucing, burung, kelinci yang kamu abaikan kerana kamu terlalu sibuk dengan kawan-kawan kamu, terlalu sibuk dengan kekecohan di tempat kerja. Jangan risau, jangan terlalu uring-uringan, ya, ke arah itu, kerana malaikat pelindung sudah membantu kamu mendamaikan situasi. Luangkan waktu kamu, ya, jikalau kamu ada haiwan peliharaan di rumah, seperti burung, kucing, kelinci, ya, anjing. Mungkin, haiwan ini sedang menanti untuk kamu membelai mereka. Belai menunjukkan kasih sayang. Ketika kamu menunjukkan kasih sayang kamu kepada haiwan-haiwan ini tanpa kamu sedari, kamu sedang memanifestasikan kasih sayang dan cinta. Teman-teman, jangan lupa, walaupun kita mencurahkan kasih sayang, ya, kepada haiwan sekalipun, jangan lupa, walaupun haiwan juga pantas untuk disayangi, pantas untuk dicintai, haiwan juga pantas mendapatkan perhatian yang maha berkuasa. Bukan kita manusia sahaja. Ketika kamu tidak mengabaikan kucing kamu di rumah, burung kamu di rumah, anjing peliharaan kamu, ketika kamu mencurahkan masa, mencurahkan waktu, maksud saya, ya, mencurahkan kasih sayang, memberikan perhatian, tidak kamu sadari, alam semesta akan memulangkan kasih sayang ini kepada kamu. Apa yang kamu tabur, itu yang akan kamu tuai. Apa yang kamu curahkan, walaupun kamu mungkin, ya, menunjukkan kasih sayang ini kepada haiwan-haiwan ini, tanpa kamu sedari, teman-teman, kasih sayang ini akan dicurahkan kembali kepada kamu.
lakukan perubahan ini. Jangan bertindak kasar dengan anjing ataupun kucing. Kerana saya menangkap mungkin ada beberapa di antara kamu ya, mungkin berlandaskan agama, akan menendang seekor anjing. I don't know you guys ya, saya menangkap energi ini. Jangan lakukan itu. Nah, walaupun ada agama yang tidak mengizinkan kita untuk menyentuh anjing, ada kalanya ada baiknya, ada kalanya kita perlu berfikir. Teman-teman, walaupun ada agama yang tidak mengizinkan kita menyentuh anjing ataupun memakan certain animals ya, kerana berlandaskan keagamaan masing-masing, kamu perlu renungkan ini. Anjing, teman-teman, ataupun ba alif baya ya, kamu faham apa yang saya sebutkan ya, anjing ataupun ba alif baya itu sekalipun, siapa yang ciptakan haiwan ini? Nah, itu perlu kamu renungkan. Jikalau kamu lebih mungkin menyayangi kucing ketimbang anjing, kamu perlu renungkan ini. A dog is always human's best friend. Bukan kucing ya. Kucing itu perlu dibelai, perlu disayang. Tetapi anjing itu akan menyayangi kita dan akan cukup setia. Nah, untuk kamu yang mungkin ada beberapa di antara kamu di sini yang ada kalanya mungkin mengasari seekor anjing atau kucing, fikirkan ini. Jikalau agama kamu tidak membenarkan kamu menyentuh haiwan-haiwan tersebut, tanyakan diri kamu, siapa yang menciptakan haiwan-haiwan ini? Ba alif baya itu sekalipun diciptakan oleh Tuhan. Nah, renungkan ini. Maka saya mengatakan begini, haiwan sekalipun pantas dicintai, pantas mendapatkan bukan sahaja kasih sayang kita, tetapi kasih sayang Tuhan. Nah, berlandaskan agama masing-masing. Jikalau kamu dikendaki untuk menjauhkan diri daripada anjing dan sebagainya, maka jangan menendang. Jangan menyakiti haiwan. Jangan lupa, karma yang dituai. Apa yang kamu tabur, itu yang akan dituai. Jangan ada yang tersinggung di sini, teman-teman ya. Energi ini mungkin tidak akan resonate dengan semua orang. Saya juga pernah melihat ramai ya, yang agamanya bercanggah terhadap haiwan-haiwan yang tertentu, tetapi mereka melayan haiwan ini dengan cukup baik sekali. Ada ya beberapa yang seperti itu. Nah, di sini ketika keluarnya kad ini, spend time with animals. Perubahan apa yang perlu kamu lakukan segera? Jangan mengasari haiwan. Jikalau kamu ada haiwan peliharaan di rumah, sayangi mereka. Kerana tanpa kamu sadari, haiwan ini, teman-teman, akan menyayangi kamu lebih daripada pasangan sah kamu sendiri ataupun orang yang kamu cintai. Yes, guys, you will be really surprised. Kesetiaan itu penting. Ketika kamu menyayangi haiwan ini, ya, kamu mencurahkan kasih sayang. Alam semesta akan memulangkan ini dengan cara kamu memanifestasikan sesuatu yang baik. You will be really surprised. Ada kalanya manusia pun tidak akan melayan manusia lain dengan baik. Tetapi tidak haiwan-haiwan ini. Nah, renungkan itu, teman-teman ya. Ini perubahan yang perlu kamu lakukan segera. Spend time alone, luangkan waktu bersendirian, tulis, catatkan teman-teman, apa yang perlu kamu terima kasihkan kepada alam semesta. List kesyukuran kamu. Cintai haiwan-haiwan ini. Jangan ada yang menyeksa haiwan. Apa yang kamu lakukan, maka itu yang akan kamu tuai, teman-teman ya. Jangan lupa, apa pun yang kita lakukan, ini yang disebutkan sebagai karma ya. Jikalau kita mengasari orang lain, mengasari haiwan, nah itu yang akan terjadi kepada kita. Mungkin in a form of penyakit ya, ada penyakit dan sebagainya. Maka kita ingin jauhkan ya daripada semua energi yang negatif ini. Teman-teman, beberapa di antara kamu ya sudah terlalu kuat bekerja, terlalu obsesi dengan pekerjaan sehingga kamu mengabaikan kesihatan. Tidak cukup tidur. Tidak cukup tidur di waktu malam, tidak cukup tidur di waktu siang hari. Even your napping time ya, kamu abaikan. Mungkin kamu perlu napping ya, mengambil waktu sedetik untuk rehat di tengah hari, lakukan itu. Kamu sudah terlalu letih. Nah, teman-teman, baik kamu seorang lelaki ataupun perempuan, jikalau kita tidak cukup tidur, akan kelihatan di wajah kita. Kita akan kelihatan lebih tua, kelihatan letih. Nah, tidak boleh awet muda. Ketika kamu tidak cukup berehat, badan kamu tidak cukup berehat, kamu tidak akan dapat mengekalkan awet muda itu. Tidak kiralah kamu ke spa, melakukan sauna, pergi ke beauty salon, kamu tidak akan dapat mengekalkan kecantikan itu, ketampanan itu. Perlu berehat. Perubahan ini perlu dilakukan segera. Beberapa di antara kamu tidur sampai lewat di waktu pagi ya.
di subuh hari untuk menghabiskan dokumen-dokumen itu, kerja-kerja rumah itu, mungkin memasak dan sebagainya. Ketepikan semua itu. Perubahan ini perlu dilakukan segera kerana tubuh badan kamu menjerit, teman-teman. Meminta bantuan agar kamu berhenti dan berehat. Stop and rest. Kamu perlu lakukan perubahan ini segera. Kerana untuk jangka waktu yang panjang, kamu akan sakit. Jangan menyeksa tubuh badan kamu. When it's time to rest, rest. Itu penting, ya. Chanting. Jikalau kamu merasakan agak sukar untuk tidur malam, tidur di siang hari, mungkin kamu disarankan untuk bermeditasi mengikuti keagamaan masing-masing. Just say a simple prayer. Ya, doa yang ringkas-ringkas. Beritahu Tuhan apa yang kamu perlukan. Nah, kamu perlu bermeditasi, mungkin beryoga dan sebagainya, ya. Untuk saya tidak beryoga. Tetapi saya akan meluangkan waktu, ya, untuk doa-doa yang ringkas bagi diperkuatkan tenaga. Nah, di sini ketika kamu berdoa, bermeditasi, kamu akan diberikan petunjuk. Semua kad-kad yang terbuka ini memfokuskan ke arah satu saja, teman-teman. Mendamaikan dengan diri kamu. Banyakkan berehat, banyakkan luang waktu bersendirian. Luangkan waktu menyayangi haiwan peliharaan kamu. Jangan ada yang abuse the animal, ya. Jangan lakukan itu. Kerana apa yang kamu tabur, itu yang akan kamu tuai. Connect with fire. Teman-teman, capai semangat ini di hati kamu. Nah, semangat di hati kamu itu apa? Ada api yang menyala dengan begitu hebat di hati kamu. Banyak perkara yang ingin kamu lakukan. Nah, jangan hanya merencana, tetapi wujudkan ini. Ketika kamu bersemangat, ketika kamu luangkan waktu bersendirian, kamu akan dapat mencari semangat itu yang sudah lama kamu padamkan. Mungkin, ya, ada pengaruh luar yang cuba, ya, mematikan api ini di hati kamu. Nah, perubahan yang perlu kamu lakukan segera. Menyemarakkan kembali api ini. Connect with fire. Jikalau kamu seorang yang takut-takut, ragu-ragu, kamu harus memfokuskan energi ini ke arah sesuatu yang membara. Nah, seperti the fire sign, Aries, Leo, Sagittarius, which are the action-oriented people. Kamu perlu ke arah lakukan. Jangan malas gerak. Jangan malas. Kamu perlu bergerak. Kamu perlu bergerak untuk melakukan sebuah pergerakan melalui aksi. Jangan hanya merencana menulis saja. Kamu perlu melaksanakan ini secara aksi. Nah, teman-teman, jangan hanya ngomong doang. Lakukan aksinya. Cukup mudah untuk kita, ya, komen, ya, kritik orang lain. Tapi apakah kamu melakukan ini? Nah, sehinggalah kamu mewujudkan sebuah aksi, baru kamu akan tahu, teman-teman. Oh, sebenarnya tidak mudah, ya. Begini. Nah, ketika kamu tidak melakukan sebarang aksi, kamu tidak akan experience. Ketika kamu melaksanakan ini sendiri, baru kamu akan berpengalaman, teman-teman. Menyedari, oh, ini bukan sesuatu yang mudah. Perubahan yang perlu kamu lakukan, introspeksi diri. Luangkan waktu bersendirian, catatkan apa yang perlu kamu bersyukur. Menyayangi haiwan peliharaan ataupun haiwan-haiwan yang lain. Ambil waktu untuk berehat, banyakkan bermeditasi dan laksanakan impian ini secara beraksi. Jangan tangguh lagi. Jikalau kamu tidak bersemangat, pergi cari kawan-kawan kamu yang zodiak sign-nya Aries, Leo, Sagittarius. Kerana mereka akan berikan kamu dukungan ini. Semangat untuk lebih berani untuk merealisasikan segala sesuatu yang kamu rencanakan. Clean your space. Teman-teman, beberapa ruang kantor kamu, ya, ruang bilik tidur kamu, ruang tamu kamu dipenuhi dengan, I wouldn't say sampah, teman-teman, itu agak kasar, ya. Dipenuhi dengan barang-barang yang sebenarnya tidak kamu perlukan. Kosongkan. Start clearing up. Kamu tahu kenapa, teman-teman? Ketika kamu terlalu banyak barang di ruang tamu, di bilik tidur, di kantor kamu, ini akan memblok, seperti blokade, untuk energi yang baik memasuki ruang tamu, bilik kamu. Jikalau kamu mendapati mungkin ada ruang-ruang yang gelap, khususnya di kantor, ruang tamu, di bilik kamu, this is an indication. Take the heat. Ruang kamu itu harus dikosongkan. Barang-barang yang kamu rasakan kamu tidak perlu untuk gunakan, clear it out.
sama ada berdonasi, berikan kepada jiran-jiran, orang yang memerlukan, ataupun masuk ke dalam kotak, lap bersih-bersih, simpankan baik-baik. Kosongkan ruang kamu agar ada cahaya yang masuk dari melalui jendela itu ya. Mungkin cahaya matahari, cahaya bulan. Kosongkan ruang kantor, kosongkan ruang tamu. Kerana secara psikologinya teman-teman, ketika kamu berada di kantor, di bilik tamu ataupun di bilik tidur, ketika kamu memandang ke arah, waduh, banyaknya barang di meja ini, contoh ya, fikiran kamu akan kusut, fikiran kamu akan mulai doing this, tertutup, kerana terlalu banyak blokadenya. Tetapi ketika kamu melihatkan kepada ruang kosong, ruang yang rapi dan tersusun, fikiran kamu secara otomatis, ini gambar ini, akan terbuka, menerima segala kesedaran yang ingin diberikan, dihubungi oleh malaikat ataupun leluhur kamu. Nah, kamu perlu clean it up. Jikalau mungkin jendela ini ya ditutup dengan rapat sehingga tidak ada cahaya yang masuk. Ya, mungkin kamu seperti saya, seseorang yang sangat menyukai coziness. Tetapi coziness itu juga bertahap, berlimit teman-teman. Make sure ada cahaya yang masuk. Ruang itu tidak begitu penuh ya, meja itu tidak begitu penuh sehingga membuatkan fikiran kamu kusut. Kamu sebenarnya membina blokade. Secara psikologinya ketika kamu melihatkan ruang tamu, ruang kantor ataupun bilik tidur kamu yang terlalu banyak barang yang tidak kamu perlukan, ini memblocking ya, blocking all the good energy. Nah, kamu perlu melakukan perubahan ini. Dengarkan ini dengan baik, jangan malas. Bangkit dari tempat. Kalau kamu malas gerak, you have to get up. You have to start get up and do this. Clean up. Lakukan ini untuk diri kamu. Ketika kamu berada di bilik tidur, kamu lihatkan barang-barang tersusun dengan rapi. Hanya letak barang-barang yang kamu perlukan. Barang yang kamu kehendaki tetapi tidak perlukan, ketepikan. Start cleaning up. Kerana ini akan mendapat ya, seperti memberi ruang bagi cahaya-cahaya daripada malaikat pelindung, leluhur kamu, untuk fokuskan energi ini kepada minda kamu. Nah, kamu mungkin tidak akan percaya. Saya cabar kamu. I challenge you. Lakukan ini. Ketika berjaya nanti, saya tidak perlukan uang, teman-teman. Tulis di kolom komentar. Beritahu saya, kamu sudah berjaya. Lakukan perubahan ini segera. Ini mengindikasikan ya, mungkin ada beberapa di antara kamu yang sudah lama malas. Nah, you have to make these changes. Kamu perlu melakukan pergerakan dan perubahan ini segera. Ketika banyak ruang yang kosong, ruang yang lebih rapi dan teratur, begitu juga dengan apa yang kamu lihat. Nah, remember this teman-teman ya. Eyes are the window to our soul. Yang bermaksud, mata kita ini merupakan jendela tingkap kepada jiwa kita. Nah, apa yang kita lihat? Jikalau meja kamu ini berserabut, kemaskan. Bilik kamu itu terlalu banyak barang, kosongkan. Kerana ini secara psikologi kamu seperti menyingkirkan ya segala blokade itu. Kamu menyingkirkan agar lebih banyak ruang untuk diberikan cahaya, untuk menarik orang-orang yang positif. Lakukan perubahan ini segera. Nah, mungkin ya sementara mendengarkan readingan ini, kamu boleh start packing up. Begitu teman-teman ya. Baiklah teman-teman, kita akan gunakan tarot kad yang sama dan kita akan cuba lihat lagi ya. Jikalau kamu sudah melakukan atau mulai melakukan perubahan-perubahan ini, nah mungkin perubahan ini akan dilihat oleh orang lain dan juga orang yang kamu cintai. That is provided jikalau kamu sudah mulai ya melakukan perubahan ini. Tetapi jikalau kamu belum melakukan perubahan ini, lakukan segera. Nah teman-teman, kita akan gunakan tarot kad yang sama dan kita akan cuba lihatkan berlandaskan perubahan yang dapat dilihat oleh orang lain ataupun si dia, orang yang kamu cintai. Seperti apakah respon atau tindak balasnya ke kamu nanti. Nah, sebelum kita ke arah itu teman-teman, kita akan lihatkan kepada perubahan-perubahan yang kamu lakukan. Perubahan di sini akan diperhatikan ya oleh orang lain ataupun si dia. Kita cuba lihatkan perubahan yang bakal terwujud melalui tarot kad ini ya. Ketika kamu melaksanakan ini, ketika kamu sudah melakukan barisan pertama ini, apakah hasilnya? Nah, begitu soalannya ya. Perubahan yang ketara yang dapat dilihat oleh orang lain
dan juga oleh orang yang kamu cintai. Nah, mungkin detik ini kamu dikecewakan. Maka kamu perlu melaksanakan perubahan ini agar kamu dapat menampilkan perubahan yang lebih wow. Nah, kita lihatkan. Perubahan apakah yang bakal terwujud nanti? Wow, kamu lihat teman-teman kad yang pertama. Tidak perlukan saya terjemahkan ini dengan lebih jauh ya. Victory and success. Ketika kamu melaksanakan perubahan-perubahan ini, akan ada keberhasilan, kejayaan yang terlihat dengan jelas. Kamu lihat di sini ada gambar orang yang meniup trumpet. Seperti sedang making announcement ya, mengumumkan kejayaan kamu. Keluarga kamu, sanak saudara, jiran tetangga kamu, orang yang kamu cintai akan mulai terkejut. Ketika kamu banyak berehat ya, bermeditasi, menjaga makanan minuman kamu, menjaga diet kamu, menjaga penampilan kamu kerana kamu cukup tidur di sini. Mulai bersemangat, berkawan dengan orang-orang yang memberikan kamu semangat dan dorongan. Perubahan wow kamu ini akan dilihat seperti sebuah kejayaan yang akan diumumkan. Kamu lihat teman-teman, di sini kamu ada spiritual strength. Kondisi spiritual kamu juga akan meningkat. Nah, ketika kamu merapikan ya bilik tidur, ruang tamu, merapikan meja kamu ya, kamu mulai ya, bukan saja menulis apa yang kamu syukuri, tetapi mungkin juga kamu menulis apa yang perlu kamu prioritasikan seperti itu. Penampilan kamu akan berubah, gaya hidup kamu akan berubah. Nah, segala wow ini akan dilihat dengan jelas. Kondisi spiritual kamu juga akan membaik kerana kamu berdoa dan bermeditasi di sini. Teman-teman, akan ada pertumbuhan yang baik ya. Prosperity begin. Nah, ketika kamu merapikan rumah kamu, membuang segala sampah-sampah yang tidak diinginkan, kamu akan menghasilkan uang yang baik. Akan ada manifestasi keuangan yang baik. Jikalau selama ini keuangan kamu merosot, tidak baik, sering dikecewakan, kamu akan dapat amazing manifestation. Keuangan itu akan melimpah masuk. Kamu akan mulai bertanya ya, wow, apa yang sudah saya lakukan sehingga perniagaan saya laris? Ada keberuntungan sampingan yang semakin hari semakin banyak. Kamu lihat gambar ini sendiri, tidak perlu saya terjemahkan. Nah, ketiga-tiga gambar ini teman-teman, kalau kamu boleh baca sendiri ya, mungkin saya akan dekatkan kamera atau kamu boleh zoom ya. Victory and success, akan ada kejayaan, kekuatan spiritual dan hidup kamu yang semakin bertumbuh. Dari segi keuangan, kondisi kerja, kehidupan kamu secara keseluruhan, dan akan ada hubungan cinta yang membaik. Kita akan lihat lagi ya. Nah, kamu lihat teman-teman, partnership and alliances. Di sini teman-teman ya, jikalau ada salah faham, rakan kongsi yang mungkin tidak puas hati ya dengan kamu, atau mungkin rakan sekerja yang tidak puas hati sebelum ini, segala sesuatu itu sudah dibereskan. Malaikat pelindung kamu sudah membereskan ini tanpa pengetahuan kamu. Maka kamu fokuskan ke diri kamu. Segala sesuatu salah faham ya, kamu akan dapat kerjasama yang baik dengan orang sekeliling yang akan turut membantu kamu untuk menjayakan segala sesuatu yang kamu usahakan. Akan ada ya, baik pulih dari segi keuangan, baik pulih daripada segi rakan kongsi, kerja dan kerjaya kamu, dan akan ada baik pulih daripada orang sekeliling. Kehidupan kamu akan bertumbuh. Ini kad yang di tengah. Kamu lihat dua kad di tengah ini. Ada pertumbuhan, ada progress, kemajuan. Kita lihat lagi ya. Material harvest. Wow, this is so amazing teman-teman ya. Nah, ini lebih amazing lagi, ataupun Nine of Pentacles. Kamu akan menjadi seorang yang cukup mandiri. Tidak perlu lagi bantuan orang lain, tidak perlu meminjam uang ke sini sana, atau mengharapkan bantuan daripada keluarga kamu yang sering meremehkan kamu, mengecewakan kamu. Kamu akan very independent financially. Kamu tidak lagi perlu bergantung daripada kondisi keuangan dari orang lain. Kamu lihat sendiri teman-teman, setakat ini, kamu akan menjadi orang yang cukup berjaya. Orang lain akan meminta bantuan kamu, orang lain yang akan datang meminjam uang kamu. Kamu tidak lagi ya diremehkan. Kamu tidak lagi direndahkan oleh orang lain. Kamu akan menjadi financial independent. Kamu sangat seperti bergantung ataupun berdiri di atas kaki kamu sendiri dari segi keuangan. Orang lain yang akan datang meminta bantuan kamu. Di sini kamu akan cukup berjaya.
Apa pun yang kamu inginkan akan tercapai. Victory and success, spiritual strength, prosperity begin. Yang bermaksud apa? Kekayaan, kejayaan itu bermula. Partnership and alliances, ketika sudah banyak modalnya, bolehlah memasukkan rakan kongsi. Nah, begitu. Mungkin akan berjaya ya, memperbesarkan cawangan perniagaan kamu. Mungkin ada cawangan lain seperti itu, membesarkan perniagaan kamu yang kamu mulakan secara kecil-kecilan. Material harvest, menuai hasil, teman-teman. Di sini kamu menjadi seorang businesswoman, businessman yang cukup berhasil, cukup mapan. Kejayaan berlandaskan perubahan-perubahan yang kamu lakukan di barisan kartu pertama ini. Lakukan ini dengan segera. Kamu sudah lama ya menunda. Di sini teman-teman ya, walaupun ada halangan, rintangan, ini sudah menjadi sesuatu yang sudah kamu biasa. Kerana sebelum ini kamu bangkit daripada kad yang sama. Orang lain teman-teman ya akan cuba ketika kamu berjaya nanti, akan cuba menjatuhkan kamu, menyudutkan kamu. Tetapi mereka tidak akan berjaya. Kamu tahu mengapa mereka lakukan ini? Persaingan teman-teman. Tetapi kamu akan mewujudkan energi yang baik. Bersainglah secara sihat. Bersainglah secara win-win situation yang menguntungkan kamu dan menguntungkan mereka. Kad obstacle and challenges ataupun 5 of Wands ini juga menunjukkan bagaimana kamu dapat bekerja sama dengan orang lain. Akan ada sedikit seperti orang lain ya yang cuba menyusahkan kamu. Tetapi kerana berlandaskan kad yang sama ini tadi ya, yang sudah kita tarik dari tadi ya, kad yang kita sudah buka kad ini tadi. Kamu akan bersaing dengan secara sihat. Kamu juga akan, ketika kad ini hadir ya, bersebelahan dengan Nine of Pentacles, kamu akan turut membantu mereka. Orang yang menjatuhkan kamu sebelum ini, menyudutkan kamu, meremehkan kamu, ketika kamu berjaya nanti, kamu akan membantu mereka. Mereka akan really look up to you. Tidak menyangka ya, mereka tidak melayan kamu dengan baik, merendahkan kamu ya, tetapi kamu bangkit dengan orang yang begitu baik. Kamu kini bangkit dengan posisi yang cukup berjaya, memiliki segala-galanya dan turut membantu mereka yang selama ini ya merendah-rendahkan kamu. This is a very amazing card. Orang yang cuba menyudutkan kamu, menjatuhkan kamu, kini akan look up to you. Mereka akan mulai respect kepada kamu. Ini yang bakal terjadi ke depannya nanti jikalau kamu melaksanakan barisan kartu-kartu pertama ini. Lakukan segera. Start mixing with the right people. Jangan bercampur dengan orang yang tidak mendukung kamu, yang meremehkan kamu. Start mixing with the right group of people. Bercampur gaul dengan orang yang memberikan kamu motivasi, orang yang bersemangat tinggi, action-oriented people seperti Aries, Leo, Sagittarius yang mempunyai keberanian yang cukup luar biasa ketika dihadapkan dengan tantangan. Lakukan perubahan ini sekarang. Teman-teman, bottom of the deck, ada material spiritual prosperity. Kamu akan cukup seimbang, teman-teman. Bukan saja kamu beruntung menjadi orang kaya, mendapat banyak penghasilan, kamu turut menjadi seorang yang cukup dermawan. Orang yang sebelum ini meremehkan kamu, menjatuhkan kamu, meludahi kamu, kamu menjadi orang yang terbalik ya. Kini kamu membantu mereka, meminjamkan uang, memberikan modal. Kamu seorang yang cukup dermawan. Kamu tidak pernah lupa diri. Kamu mengingati siapa yang membantu kamu di sini. Nah, dengan hadirnya kad ini mengindikasikan dengan kuat kamu akan menjadi seorang yang cukup berjaya. Nah, mengapakah saya mengatakan kamu akan menjadi orang yang cukup berjaya? Kerana di sini walaupun sudah berjaya, kamu tahu diri. Kamu mengingati where you begins. Bagaimanakah pada awalnya kamu bersusah payah. Nah, teman-teman, ini bukan sesuatu yang impossible, tetapi sesuatu yang cukup memungkinkan. Kerana ada malaikat pelindung yang membantu kamu. Lakukan ini. Kerana kamu bukan saja dapat membantu diri kamu, kedepannya nanti, kamu juga akan menjadi seorang dermawan yang membantu orang-orang yang menjatuhkan kamu. Akan ada persaingan yang sengit, tetapi kamu akan dapat melalui tantangan ini dengan begitu mudah. Kamu juga akan menjadi seorang yang begitu baik ya, begitu rendah hati, rendah diri walaupun sudah kaya. Kamu tetap akan membantu orang-orang sekeliling kamu, termasuklah orang-orang yang menjatuhkan kamu. This is so amazing. Kad di bawah ini cukup amazing sekali.
Zodiak terkuat yang terbaca di sini teman-teman ya. Saya lebih melihat ke arah Aries, Leo, Sagittarius, Capricorn, Taurus, Virgo. Tetapi yang paling kuat merupakan Virgo, dan juga ada kehadiran zodiak yang lain ya. Saya juga menangkap idea-idea dan emotion di sini teman-teman. Maka menurut saya ke-12 zodiak sign hadir dalam pembacaan hari ini kerana ini ada berkenaan dengan kesedaran kamu, which is the Magician, kesedaran yang cukup tinggi. Energy Gemini, Libra, Aquarius, walaupun Gemini lebih kuat ya, lebih mendominasi. Juga ada sesuatu yang berkaitan dengan perasaan kamu, your emotion, sesuatu yang perlu kamu kuatkan secara bermeditasi. Pisces, Cancer, Scorpio. Di sini kamu ada intuisi yang cukup kuat. Khususnya jikalau kamu berzodiak Pisces, Cancer, Scorpio. Setengah orang akan mengatakannya, khususnya Pisces. Tetapi menurut saya, water sign are water sign. You are very intuitive. Kamu cukup mempunyai intuisi yang cukup tajam. Gunakan gandengan, gabungan ya, intuisi dan kesedaran tertinggi kamu. Jikalau kamu berjaya memfokuskan intuisi dan kesedaran kamu, kamu mampu mewujudkan ini. Nah, mungkin ya saya terlalu cepat kerana saya tidak mahu nanti readingan terlalu panjang. Teman-teman ya, you can replay the video. Teman-teman, kita lihatkan, berlandaskan perubahan yang kamu lakukan segera, berlandaskan kejayaan yang terlihat nanti oleh orang luar, oleh orang yang mencintai kamu. Mungkin orang ini meninggalkan kamu, pergi meninggalkan kamu. Mereka akan menyesal. Seseorang yang kamu cintai yang pergi meninggalkan kamu akan menyesal kerana mereka akan melihatkan penampilan wow kamu. Bukan saja dari penampilan, tetapi kondisi kehidupan kamu juga yang semakin baik, semakin mandiri, tidak perlu bergantung ya. Dari segi keuangan tidak perlu bergantung dengan orang lain. Mungkin financial state kamu ini lebih baik daripada si dia. Kita lihatkan, berlandaskan perubahan yang sudah dilihat oleh orang lain dan si dia, seperti apakah tindak balas mereka terhadap wow kamu ini. Wow, teman-teman, snake akan ada yang cuba mulai menghampiri. Orang-orang yang meremehkan kamu, yang menjatuhkan kamu, pasangan kamu yang kamu cintai ya, yang pergi meninggalkan kamu, kini akan kembali melilit. Akan mulai merasakan energi yang cukup sukar untuk dilepaskan. Mereka mulai datang sneaking away ya, sneaking their way in. Cuba melilit secara perlahan-lahan, memasuki kembali kehidupan kamu. Sudah pasti teman-teman kerana kamu sudah berjaya. Kita lihat lagi ya. Coffin. Segala sesuatu yang tertutup akan kini terbuka. Sesuatu yang ditunda-tunda oleh orang sekeliling kamu. Contoh ya, mungkin kamu meminta pinjaman, loan, atau mungkin kamu meminta bantuan. Mereka sengaja tidak membantu kamu. Menutup your request, closing your request. Tidak mahu membantu. Banyak yang ditutupi belakang kamu. Kini mulai menyedari ya, mereka akan menggunakan cara-cara yang tertentu untuk memasuki semula kehidupan kamu. Nah, di sini teman-teman, berhati-hati dengan orang-orang sekeliling yang sama jenis. Nah, jikalau kamu wanita yang menuntun, khususnya divine feminine ya, perempuan teman-teman, berhati-hati. Kerana di sini saya merasakan orang yang menjatuhkan kamu, meremehkan kamu, lebih banyak ke arah wanita. Nah, mereka ini ya, yang melakukan sesuatu behind closed door, belakang kamu. Ketika kamu berjaya nanti akan mulai cuba memasuki semula dengan berbaik-baik. Mengutarakan kata-kata yang indah, kata-kata yang manis untuk memenangkan kamu kembali. Berhati-hati ya. Ada orang yang akan mulai memantau kamu, sama ada dari kejauhan melalui social media atau curi-curi memantau kamu ya jikalau berdekatan. Mungkin ini orang yang mencintai kamu ya, yang berganjak pergi, menghindar, cuekin kamu, mengecewakan kamu, akan kembali kerana malu. Mereka akan memantau kamu dari kejauhan. Atau mungkin memantau social media kamu ketika melihatkan kamu mulai berjaya nanti. Teman-teman, kita akan melihatkannya jikalau kamu sedang mempertikaikan. Kak, apakah lagi yang bakal berlaku jikalau saya berjaya nanti daripada orang yang saya cintai? Nah, setelah si dia ini kagum, wow, melihat perubahan di diri kamu, apakah kata-kata yang dia bakalan ungkapkan ke kamu dalam waktu terdekat ini?
ketika kamu sudah berhasil. Kita dengarkan ya, kata-kata yang dia bakalan ungkapkan ke kamu ketika kamu sudah berhasil nanti. Mungkin kata-kata ini juga akan hadir ya, daripada kawan-kawan kamu yang pergi meremehkan kamu sebelum ini. Kita dengarkan. I am making the effort and just want to be yours. Wow. Kini mulai berusaha, mulai mendekati kamu kembali dan hanya ingin menjadi seseorang yang kamu miliki. Orang yang pergi meninggalkan kamu, mungkin kawan-kawan, orang yang kamu cintai, ketika melihatkan perubahan kamu ini akan meletakkan usaha untuk mendekatkan kamu kembali. Your smile brighten up my day. Mereka mulai menyedari bahawa senyuman kamu ini cukup contagious. Kamu memiliki senyuman yang cukup menarik kerana kamu mulai percaya diri. What can I give to run my fingers through your hair? Teman-teman, orang yang mencintai kamu ya, mulai akan jatuh cinta kepada kamu. Mulai menyedari apa yang dia lepaskan. Ingin menyentuh rambut kamu, membelai rambut kamu dan ingin menunjukkan rasa sayangnya kepada kamu. Nah, ini terpulang kepada kamu ya, sama ada kamu ingin menerima kembali atau mungkin ada orang baru yang bakalan masuk ke kehidupan kamu. Teman-teman, jikalau ada orang baru ataupun mungkin seseorang yang baru kamu kenali, kita dengarkan kata-katanya kepada kamu ya. I need to hug you. Jikalau ini merupakan cinta baru atau seseorang yang kamu fokuskan, seseorang yang benar-benar kamu cintai, ada energi kerinduan di sini. Seseorang yang ingin memeluk kamu. Nah, tidak semua yang tidak baik di sini ya. Mungkin ada seseorang yang mendukung kamu, yang ingin melihatkan kamu berjaya. Tetapi kerana kamu tidak melakukan perubahan ini, tidak banyak pergerakan, maka orang ini mendukung kamu, ingin kamu lakukan perubahan ini segera. I need to hug you, memberikan kamu dukungan dan semangat agar kamu melakukan perubahan ini. Only you can give me that feeling. Dia yakin teman-teman, perasaan ini hanya datang dari kamu. Tidak mahu merubah pasangan ya, tidak mahu bertukar pasangan. Orang yang kamu cintai sebenarnya masih mahukan kamu. Tetapi mungkin kerana melihat tidak ada perubahan di diri kamu, mungkin kamu tidak mencantikkan penampilan, tidak merubahkan ya presentasi kamu. Nah, ini yang mengecewakan dia. Maka orang ini ingin melihat sebuah perubahan yang nyata dari kamu. Ketika kamu berubah menjadi wow nanti, nah, bakalan akan ada yang kembali jatuh cinta. You constantly run through my mind. Tidak kiralah siapa yang kamu fokuskan, orang ini sering memikirkan kamu. Nah, mungkin juga ya, mendoakan keberhasilan kamu. Baik teman-teman, lakukan perubahan ini segera. Kerana love will attract love. Ketika kamu semakin hari semakin tampan, semakin hari semakin menarik, semakin hari semakin cantik, cinta akan menarik cinta. Apa yang kamu tabur, itu yang akan kamu tuai. Kepastian cinta daripada seseorang yang kamu cintai bermula dengan diri kamu. You have to first change. Jangan harapkan perubahan dari orang. It will never happen. Jangan sekali-kali teman-teman ya mengharapkan sebuah tetapi kak orang keliling saya tidak berubah, ibu bapa saya tidak berubah, kawan-kawan saya tidak berubah. Perubahan itu harus datang dari diri kamu sendiri. Kamu harus berubah teman-teman. Ketika kamu lakukan perubahan ini di atas ini ya, dan lakukan perubahan yang wow ini, perubahan kamu akan terlihat dengan jelas. Nah, ketika kamu berubah menjadi seseorang yang cukup berjaya, tampan dan cantik, segala sesuatu di sekeliling kamu akan turut berubah. The changes begins with you. Love attracts love. Cinta bakalan menarik cinta. Baik teman-teman, kita akan membuka beberapa initial. Teman-teman, jangan risaukan dengan tema yang panjang ya, readingan yang panjang. Bayangkan ya, kamu yang komplain readingan yang panjang dan saya lakukan readingan ini sekaligus. Kamu tahu teman-teman, there's no editing on my reading. Hanya memasukkan music ya, mungkin intro dan penutup. Saya lakukan readingan ini serentak. Tidak ada yang tersekat-sekat, tidak ada yang terhenti-henti. Hanya demi memberikan kamu sebuah pembacaan. Jikalau kamu merasakan ini readingan yang terlalu panjang, don't worry about it. Pause the video. Kamu boleh anytime hentikan video ini, pergi makan, mandi, lakukan apa yang ingin kamu lakukan. Video ini boleh disambung nanti. Saya lebih suka begitu ya. Kerana jikalau kamu lihat sedikit demi sedikit, kamu lebih fokus
mendengarkan sebuah readingan daripada habiskan sekaligus ataupun skip-skip. Jikalau kamu skip, it's okay, tetapi akan ada poin-poin yang terlepas nanti. Nah, seperti itu ya. Teman-teman, sekali sudah di-upload, video ini akan berada di YouTube. Tidak akan ke mana-mana. Unless ya, kecuali jikalau saya cancelkan video tersebut. Maka teman-teman, take your time, ya, take your time. Dengarkan readingan ini baik-baik. Inisial yang hadir hari ini teman-teman: Q Quebec, H Hotel, A Alpha, N Norway, T Tango, R Romeo, P Papa, F Foxtrot, B Bravo, G Golf dan Y Yankee. Mungkin ada inisial kamu, ada inisial dia, ataupun inisial orang yang meremehkan kamu, menjatuhkan kamu, sekaligus orang-orang yang ingin melihat kamu berjaya, orang yang ingin mendukung kamu, orang yang action oriented seperti Aries, Leo, Sagittarius. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu ya untuk readingan hari ini. Keep your spirit up and keep spreading the love you guys. Terima kasih, salam sayang dari saya. Kita jumpa lagi di bacaan utama saya di malam nanti. Bye, take good care.